Bonjour et bienvenue dans votre chaîne L'univers de SVT au Maroc. Pour les élèves de la première année du collège, la deuxième partie des exercices d'évaluation qui concerne bien sûr la réalisation des profils topographiques. إذا بالنسبة لتلاميذ السنة الأولى إعدادي تتم التمارين اللي بديناهم البارح. إذا غادي ندوزو directement l'exercice 12. Le document ci-dessous représente un extrait d'une carte topographique régionale à 1 sur 10 000. Premièrement, déterminer l'équidistance de la carte. إذا عطاونا هنا مقطع من خريطة توبوغرافية وكيطلبوا منا في البداية نعرفوا شنو هو l'équidistance اللي هي فارق الارتفاع. الوغ إلا لاحظتوا هنا ما عندي حتى شي كورب دو نيفو اللي فيها لالتيتود ديالها، بمعنى عاطينا سولمون دو بوين كوتي، وانطلاقا من هاد لي دو بوين كوتي نقدروا نعرفوا l'équidistance بلوتو نعرفوا لا فالور ولا لالتيتود دو شاك كورب دو نيفو. Alors, غادي نبدا بهاد 715. alors هاد لا فالور 715 كما كتلاحظوا. alors هنا ملي كنمشيو من 715 حتى ل 817 هنا راه حنا كنطلعوا. دونك هنا كنتاكد ان هاد لو بوين هذا سي ان سومي. ولاحظوا معايا باللي هاد لي كور هما يسون كونسونطريك وعندنا هاد لو بوين هو لو سومي. alors كونتريرمون الا مشينا في هذا الاتجاه كنعرفوا راسنا اننا كنهبطوا. دونك نقدر نسمي هذا لو بوين هذا بحال عندنا هنايا اون كوفيت. الوغ غادي نبدا مع هاد لا فالور. دونك لا بروميير كورب اللي غادي تكون حدا 817 اوتوماتيكمون هاد لا كورب دو نيفو بما ان هذا سي ان سومي غادي تكون قل من 817. دونك هنا نقدر نعطيها لا فالور دو 800. اي بما اننا هنا كنطلعوا دونك غادي نقول على ان هاد 715 راها غادي تكون بروش لواحد لا كورب دو نيفو اللي لا فالور غادي تكون اكثر من 715 ونعطيها. وكنحاولوا دائما كما لاحظتوا كنعطيو دائما لي مولتيبل دو 10. الوغ دون سو كا غادي نقول بلي هاد لا كورب لا فالور ديالها سي 720. alors je commence par petit a le calcul de l'équidistance. alors كما سبق لي شرحت لكم l'équidistance دائما كنلقاوها سي لا فالور 800 نقص منها 720 ونشوف شحال عندي 1 2 3 4 est égal. dans ce cas c'est 80 divisé par 4 est égal à 20. donc l'équidistance fait la carte c'est 20 mètres. alors du moment كنلقى l'équidistance ديالي c'est facile باش نلقى chaque courbe de niveau شنو هي لا فالور شنو هي لالتيتود ديالها. alors donc كما سبق لي شرحت لكم من هنا كنطلعوا دونك اشاك فوا كنزيد 20. دونك هذه غادي تكون عندي 740 celle-là c'est 760 هنا 780 نزيد 20 كنلقى 800. ابري هادي 800 دونك نخليها نرجع من هاد الشيء من هاد الجهه. دونك هادي 720 ساليت ب 720 غنبدا ب 720 دونك هادي 720 700 دونك هنايا هبطت وغادي نرجع نطلع 40 وهادي 760. كنظن دابا كلشي واضح. الوغ دابا غادي نشوفوا لي بوين دانترسيكسيون. الوغ غادي نبدا بهادي هاد لا فالور سي 760 ici c'est 740 720. alors دائما كنقول لكم كتبوا لي فالور من هاد لو سيغمون ابي الفوق باش ملي تحطوا بابي مليمتر ما يدرقوا لكمش. alors la même chose ici c'est 720 alors ici 740 760 780 800. la même chose donc 800 700. alors لاحظوا معايا هذه كيفاش غادي تعاود تكرر. هانتوما شوفوا معايا هنايا. alors هنا 800 هنا عندي 780 alors la même chose ici غادي نلقى aussi 780. دابا شوفوا معايا هاد لا فالور هنايا 760 alors هنا 740 هي هادي كتبعوهم. هادي 720 راه هي هادي. alors
من A ل B غادي نعطيكم les valeurs نتاع les points d'intersection entre les courbes de niveau et le segment AB. Alors غادي نبدا هنا عندي la valeur de 760 موراها 740 720 720 740 760 780 800 800 دابا كنرجع ننزل. alors 780 760 740 720. alors d'abord منين عرفت les points d'intersection de chaque courbe de niveau avec le segment AB عرفت l'altitude ديالها. il suffit انني ناخذ un bout de papier millimétré وغادي نحاول ندير لا بروجيكسيون دي بوين. alors نفس الطريقه اللي كنوريكم دائما غناخذ دي سكوتش ونحاول نفيكسي. alors دائما هاد الطريقه استعملوها وغادي تلاحظوا بلي البروفيل غادي يجيكم سهل. alors ناخذ ان كرايون. alors نشوف un axe qui passe par A. alors هذا هو l'axe et c'est l'axe des altitudes en mètres وهذا l'axe qui est horizontal اللي كناخدو فيه l'échelle. alors دابا غادي نشوف لي فالور اللي غادي ناخد بالنسبه لهاد لي زالتيتود. alors كنشوف شنو هو ادنى رقم عندي. alors l'altitude la plus basse عندي c'est 720 donc غادي نبدا ب 720 وما ننساش بلي عندي هنايا l'altitude هي 20 دونك انا غادي نفضل انني نطلع ب 1 سنتيمتر. نتمنى يكون واضح لكم. الوغ دابا كتشوفوا مزيان. الوغ هنا غادي نطلع ب 20 غادي نحسب ان كارو pour 20 متر بيان سور. دونك هنا عندي 740 700 الوغ كنزيد 20 تولي لي 760 780 et 800. alors normalement انا عندي 817 ولكن لاحظوا معايا هاد البوين كوتي ما كاينش على لو سيغمون ابي راه ما غاديش ندير له الاسقاط ولكن كوميم كنعرف بلي باقي عندي واحد خصني نطلع شويه. تري بيان. alors وهنا كنبدا ندير الاسقاط لي بوين ديالي. غادي ديروا تحاولوا تعتمدوا على لا ريغل وعلى دوك لي تري اللي عندكم. alors لو بروميير بوين غادي يهبط حتى 760 دونك غادي نحاول نهبط لو بروميير بوين حتى 760 دونك هنا غادي يكون بروجيكسيون دو بوين. وهكذا غادي نكمل الاسقاط نتاع النقط ديالي كاملين ونوريكم في التالي لو ريزولطا فينال. هنا كما كتلاحظوا هذا هو لو ريزولطا فينال نتاع لا بروجيكسيون دو تو لي بوين d'intersection. alors كما كتلاحظوا جيت حتى لهنا حاولت نطلع شويه تو سامبلومون لحقاش عارفه ان هنا 800 ماشي هو لو سومي يعني مازال خصني نطلع واحد شويه. لا ميم شوز ايسي لاحظوا معايا هنايا ها 720 دونك بيان سور راه ما ننساش بلي عندي واحد لو بوين 715 دونك حاولت نهبط غير ان تو بتي بو باش تجيني هنايا كوم سورت دو كوفيت. تري بيان. alors كتبت لو تيتر سي لو بروفيل توبوغرافيك selon la coupe AB. l'échelle عندي c'est 1 sur 10 000. l'équidistance عندي 20 متر. alors هنا كتبت l'altitude en mètres ici l'échelle وهذا هو le résultat final. alors il me reste la dernière question. alors la dernière question on me demande décrivez le relief obtenu. alors le relief que j'ai لاحظوا معايا هنايا. alors لاحظوا معايا هنايا عندي واحد الانحدار يليه واحد الارتفاع. donc ce que je peux dire ici que le relief que j'ai obtenu il montre tout d'abord une vallée suivie d'un sommet. alors عندي هنا la vallée وعندي هنايا un sommet. la description du relief. obtenu. alors donc je
peut dire de A à B. Alors, le profil. Montre une vallée suivie d'un sommet. Il y a la dernière réponse pour l'exercice 12. Très bien. Après, je passe au dernier exercice de la série, l'exercice 13. Le document ci-dessous est un extrait d'une carte topographique d'une région donnée à 1 sur 50 000. إذا عندي هنايا مقطع من خريطة الطوبوغرافية والسلم اللي عندي هو 1 على 50,000. À l'aide d'une règle graduée, mesurer en centimètres la distance qui sépare les points A et B. À quoi correspond cette distance sur le terrain? إذا هنا قالوا لنا على أننا خصنا ناخدو d'abord une règle ونحسبوا A et B en centimètres وكيطلبوا منا à quoi correspond cette distance sur le terrain. Ça veut dire à partir من هاد la distance اللي غادي نلقاوها en centimètres sur la carte نقدروا نلقاو la distance réelle sur le terrain. Bien sûr en utilisant la formule à l'échelle, il y a E est égal petit t divisé par grand T. Alors, tout d'abord, nous allons le calcul, les mesures d'Yali avec la règle. Alors, il a dit que A B est égal exactement à 10,6 cm. Il a dit que la règle ديالكم. Donc, la première question, donc on dit AB est égal la distance sur la carte هي المسافة على الخريطة est égal petit d اللي دائما حنا كنكتبوها b d plutôt اللي هي 10,6 cm. alors هاد la distance لقيناها 10,6 cm. alors غادي نبدا بليشيل. alors l'échelle عندي est égal petit d divisé par d. alors انطلاقا من هذه غادي نقدروا نقولوا ان d هي la distance réelle. alors ملي كنقول la distance réelle كنقصد بها sur le terrain. très bien. donc E est égal petit t divisé par t. ça veut dire que grand T est égal 10,6 multiplié par 50 000. لحقاش l'échelle عندي 1 sur 50 000. très bien. alors ندير les calculs ديالي est égal. alors c'est 530 000 centimètres. alors لقيتها بالسنتيمتر خصني نحولها bien sûr للكيلومتر. alors grand T est égal c'est 5,3 km. وهذه هي la valeur نتاع la distance réelle ou la distance sur le terrain. après je passe à la question suivante. alors la question suivante, déduisez la signification de l'échelle d'une carte. بحال كيطلبوا منا هنايا نعطيو la définition de l'échelle d'une carte. alors B, question B. alors l'échelle d'une carte, c'est E, correspond au rapport entre la distance sur la carte, اللي هي petit t, et la distance réelle اللي هي grand T. autrement dit E est égal petit t divisé par grand T. إذا هذه لا ديفينيسيون تاع ليشيل وبطبيعة الحال خصكم تكونوا حافظينها.
Après, je passe à la question C. Identifiez les courbes A et B et justifie. Alors, la question. J'espère que alors, identifiez les courbes A et B et justifiez votre réponse. Alors, les courbes A qui sont entrée et P. Et les courbes B sont entrée fin. Alors, automatiquement, les courbes A représentent des courbes de niveau بما انهم entrée et P كنسميهم les courbes de niveau maîtresse. Et les courbes B sont des courbes de niveau normal. Comme vous voyez, la question elle se répète des exercices camions. Après, je passe à la question suivante. Qu'indique la valeur 405? Justifiez. إذا شنو كتبين لنا هاد la valeur نتاع 405. Alors, ملي كنشوفوا les valeurs حدا les points كنعرفوا بلي هذاك راه سي l'altitude en mètres نتاع داك لو بوين. Alors, شنو غادي نقدروا نقولوا هنايا D. Alors, la valeur 405 indique alors l'altitude en mètres du point côté indiqué. يعني هاد لا فالور راه كتكون هي l'altitude تاع داك لو بوين exactement. alors هاد لو بوين alors c'est un point qui n'appartient pas, c'est un point que vous avez constaté qui n'appartient pas à une courbe de niveau, tout simplement parce qu'il n'est pas un multiple de l'équidistance, car l'altitude, alors l'altitude en question n'est pas un multiple de l'équidistance, n'est pas un multiple de l'équidistance. Très bien. Alors, quelle est la valeur de l'équidistance? Bien sûr, l'équidistance, c'est facile, ABCDE. Donc, l'équidistance, c'est facile de calculer l'équidistance. Tout simplement, déjà, vous voyez, on a déjà les deux valeurs, 300 et 200. Donc, qu'est-ce que je peux dire? Que E est égal 300 moins 200 divisé par, alors, on dit 1, 2, 3, 4, 5. Donc, c'est sur 5. Alors, la valeur, bien sûr, est ce qu'on y a 1 mètre. Alors, l'équidistance, E est égal 20 mètres. Après, tracer le profil topographique. Alors, si je veux tracer le profil topographique, c'est très facile. Alors, on va dire les valeurs. Alors, j'espère que vous avez les valeurs de chaque courbe de niveau. Alors, donc, à chaque fois qu'on zit 20 mètres.
Alors ici غادي ندير 220 240 260 280 300. après هنا عندي 300 مازال كنطلع لي انا نوصل حتى ل 400. alors هنا 320 340 360 هنا عندي 380 والداخل هاد لا كورب دو نيفو اللي هي ماتريس غنعطيها 400. alors لا ميم شوز غنرجع من 400 هنا 380 360 340 320 وهنا عندي 300. alors دابا من 300 غادي نهبط مازال غادي نزيد نهبط لان كنت كنهبط من 400 وصلت ل 300. alors لا ميم شوز غادي نبقى هنايا في 200 alors 80 après 260 après 240 220 200 ومازال كنهبط دونك هنايا غادي نوصل ل 180 160. après من هنا vous voyez 260 دونك كنت كنهبط دونك هنا 200 هذه غادي تولي 180 وهذه 160. alors vous voyez d'abord عرفت les points d'intersection de chaque courbe de niveau avec le segment AB. هنا قلنا 160 180 alors 200 220 240 260 280 alors 300 320 340 360 alors ici c'est 380 400 عاوتاني كنبدا 400 وكنرجع نهبط 400 380 360 حتى كنوصل 300 la courbe maîtresse. alors après 280 260 240 220 200 180 160. donc دابا قدرت نعرف chaque point d'intersection عرفت لا فالور نتاعها. اي لا ميم شوز غادي نستعمل واحد لو بو بابي مليمتري وغادي ندير لا ميم شوز غادي ندير لا بروجيكسيون ديالي. الوغ باش ما تجينيش بيان سور لا فيديو طويله هنا غادي نقطع لا فيديو حتى نوريكم لو ريزولطا فينال. الوغ كما كتلاحظوا هنا كملت الاسقاط نتاع جميع النقاط ديالي ورسمت لو بروفيل ديالي. الوغ هو هذا. الوغ لا فالور لا بلو فابل بديت من 160 باش ما تجينيش طويله بزاف حاولت ناخذ في 1 demi carreau خديت 20 متر. ça veut dire درت هنا 160 180 200 220 240 260 280 60 320 340 360 380 وصلت حتى ل 400 ولكن حاولت نطلع شويه لان بيان سور عندي هنايا 405. الوغ هذا هي الريزولطا. دونك هذا هو لو بروفيل ديالي. فوالا ما نساوش نكتبوا بروفيل توبوغرافيك سولون لا كوب ابي. هنا ليشيل هنا لالتيتود en mètres l'équidistance c'est 1 sur 50 000 et plutôt l'échelle c'est 1 sur 50 000 et l'équidistance est égale 20 mètres. alors هنا ساليت لي زيكزارسيس ديالي كاملين. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا من هاد لي زيكزارسيس. مازال غادي نزيد لكم دوطر اكزارسيس على لو بروفيل توبوغرافيك. alors merci pour votre attention et à la séance prochaine.